Tamer Korkmaz. Yurttaş Doğan gidiyor. Medyada bir dönem kapanıyor. Doğan medyası havlu attı. Yurttaş Doğan, Hürriyet'ten Posta'ya, Kanal D'den CNN Türk'e kadar bütün medya şirketlerini Demirören grubuna satmak için anlaştı. Doğan Holding dün KAP'a Demirören Holding'le satış ve devir konusunda görüşmelere başlandığını bildirdi. 1 milyar 100 bin dolarlık bir satış gerçekleşiyor. Aydın Doğan, 2011'de 2 gazetesini Vatan ve Milliyet, Erdoğan Demirören'e satmıştı. Aynı yıl Star TV'yi de Doğuş grubuna devretmişti. 2016'da ise Radikal'i kapatmıştı. Medyadaki 40. yılına girerken bırakıyor Aydın Bey. Bu sütunda Aydın Doğan'ı yıllardır Yurttaş Doğan diye tanımladık. ABD'deki basın imparatoru William Hearst'ün hayatını konu alan 1941 yılı yapımı Yurttaş Kane filminden mülhem bir benzetmedir. Türkiye'deki ABD'ye bağlı Baronsal Güç Odağı'nın medyada tekel oluşturan patronu olduğu için böylesine bir benzetme Mr. Doğan için biçilmiş kaftandır. 1979 yılında Milliyet gazetesini satın aldığı vakit Aydın Doğan matbuat dünyasında tanınmış bir isim değildi. Otomotiv sektöründe başladığı iş hayatından basın sektörüne Vehbi Koç'un damadı İnan Kıranç'ın elinden tutması sayesinde geçiş yapmıştır. Neden bir başkasının değil de Aydın Doğan'ın elinden tutulduğu sualinin cevabı ise derindir. Nitekim Mr. Doğan 1994'te de medyanın amiral gemisi olarak tarif edilen Hürriyet'in sahibi olmuştur. Yurttaş Doğan 28 Şubat sürecinin medya ayağındaki lokomotif patrondu. O dönemde Doğan medyası darbeci generallerin namı hesabına yoğun bir psikolojik savaş icra etti. Yurttaş Doğan'ın medyası 28 Şubat darbesine tüm hücreleriyle destek verdi. Mesela Hürriyet'teki "gerekirse silah bile kullanırız" manşeti hiç unutulmadı. Bu cümle darbeci Çevik Bir'e aitti. O manşeti Mr. Doğan'ın baş garsonu olan, Hürriyet'in o dönemdeki yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök, Çevik Bir'i ziyaretinin ertesi güne atmıştır. Aynı dönemde Nisan 1997'de Loca Efendi'nin Kanal D'de "Refah yola, beceremediniz gidin" şeklindeki sözlerini Hürriyet'in manşetine taşıyan da bu Ertuğrul'dur. Latif Erdoğan'ın arşivinden çıkan Fethullah Gülen'e ait sözlerse Loca Efendi ile Yurttaş Doğan arasındaki derin bağlantıların sanıldığından daha eski yıllara dayandığını ortaya çıkarmıştır. Gülen, Latif Erdoğan'ın da yer aldığı dar dairedeki bir sohbetinde şöyle demiştir: "Aydın Bey bana bizzat söyledi. Niye bana iş vermiyorsunuz? Ben de yapayım" dedi. Hürriyet Holding'in, Milliyet Holding'in arkasındaki insan "ben de yapayım" diyor. İnanıyorum ki yarın Sabancı da Koç da diyecek. 17-25 Aralık 2013'teki paralel darbe girişiminden 3 ay kadar evvel 24 Eylül 2013'te Hidayet Karaca'nın Gülen'le yaptığı telefon konuşmasında geçen Aydın Doğan'la ilgili bölümde ibretliktir. Şimdilerde cezaevinde yatan, geçmişte paralel STV'yi yöneten Karaca o konuşmada "Hocam, bugün Aydın Bey'le yemek yedik. Size selam ve hürmetlerim var" dedikten sonra şu sözleri sarf etmiştir: "Aydın Doğan Bey şu anda demokratlığı Hoca Efendi temsil ediyor" dedi. Aydın Doğan Bey şu anda demokratlığı Hoca Efendi temsil ediyor dedi. Yurttaş Aydın Doğan'ın gerçek demokrat diye andığı Gülen'in yönetimindeki Gladio örgütü FETÖ, 17-25 Aralık 2013 tarihinde Emniyet Yargı Cuntası üzerinden darbeye girişti. 15 Temmuz 2016'da ise bir askeri darbeye kalkıştı. Bağımsız Müslüman Türkiye işgal edilmek istendi. Aydın Doğan'ın medyadan çekilme kararı alması hangi döneme denk düşüyor? ABD'nin Türkiye'ye karşısında hayati mağlubiyetler aldığı bir süreci yaşıyoruz. İlki 15 Temmuz 2016'da darbe kalkışmasının berhava olmasıdır. İkincisi ise 18 Mart 2018'de TSK'nın Afrin'deki zaferidir. Yakın gelecekte haydut ABD'nin Türkiye'de ve bölgede kaybetmeye devam edeceğini öngörmekte zor değildir. Böyle bir vasatta Türkiye'de Amerikancı politikaların ve tezlerin dublajını yapmaya ayarlı bir yayın çizgisinin lokomotifi konumundaki Doğan medyasının el değiştiriyor olması dikkat çekicidir. Doğan medyasının yerini alacak olan Demirörenlerin de aslında komprador burjuvazinin daha düşük profilli bir sermaye enstrümanı olduğu hususu hesaba katılırsa, bu minvalde malum cephenin zaruri bir oyuncu değişikliğine gittiği söylenebilir. Bu kararı alanların
iyice yıpranmış durumdaki Doğan medyasıyla mevcut şartlarda daha fazla gidilemeyeceğini düşünmüş olabilecekleri akla geliyor. Demirören grubunun 2011 yılında satın aldığı Vatan gazetesi adeta bitkisel hayatta, Milliyetse sanki yoğun bakımda bir gazete gibi duruyor. Peki Demirören grubu Doğan medyasının yeni sahibi olarak acaba sadece bir ara istasyon mudur? Bu sorunun cevabını da zaman gösterecek.